lovely guys, how are you? How have you been? Welcome to Shine Learning Channel. Where am I? I am in the market, and today we will learn about fruit and vegetable. We will learn vocabularies about fruit and vegetable. So stay here and watch this video. Hola a todos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos a Brillar el Aprendizaje. Adivinen dónde estoy. Estoy en el mercado y hoy vamos a aprender lo que es vocabularios acerca de vegetales y frutas. Así que quédense aquí hasta el final del video. Potatoes in British accent and in American accent is potatoes. In Spanish is papas. Papas. Leeks. In Spanish is pueros. Parsnips. In Spanish is chiribias. Cauliflower. In Spanish is cauliflower. Broccoli. In Spanish is broccoli. It's a little bit the same. Savoy cabbage. Repollo de col rizado. Beetroot. In Spanish is remolachas. Sweet heart cabbage. Repollo corazón dulce. Aubergine. In Spanish is berenjena. Esta se parece un poco a lo que es el pepino, pero es zucchini in English. In Spanish is zapallitos. Celery. In Spanish is apio. Sweet peppers. In Spanish is chiles dulces. Onions. In Spanish is cebollas. Carrots. In Spanish is zanahorias. Sweets. In Spanish is sueco. Cabbage. In Spanish is repollo. Lemon. In Spanish is limón. Garlic. In Spanish is ajo. Coriander. In Spanish is cilantro. Fine beans. In Spanish is habichuelas. También se conocen como frijoles finos. Tomatoes in British accent. In American accent is tomatoes. In Spanish is tomates. Lettuce. In Spanish is lechugas. Plantains. In Spanish is plátanos. También se conocen en otros países como bananas.
corn. Corn. In Spanish is maíz. Maíz. Ok. Ahora están lo que son las frutas. Oranges. Oranges. In Spanish is naranjas. Naranjas. Melon. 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 In Spanish is melón. Melón. Strawberries. Strawberries. In Spanish is fresas. Fresas. Strawberries. Fresas. Pears. Pears. In Spanish is peras. Peras. Pears. Peras. Satsumas. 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 In Spanish is mandarina. Satsumas. Mandarina. Cherry. Cherries. Cherries. In Spanish is cerezas. Cerezas. Mangas. Mangas. In Spanish is mangos. Mangos. It's the same. Nectarines. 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 In Spanish is nectarinas. Nectarinas. Grapes. Grapes. In Spanish is uvas. Uvas. Bananas. Bananas. In Spanish is bananos. Bananos. It's a bit the same. Pomegranate. Pomegranate. Or pomis. In Spanish is granada. Granada. Pomegranate. Granada. Kiwi. Kiwis. Kiwis. Is the same pronunciation in English and Spanish. Plums. Plums. In Spanish is ciruelas. Ciruelas. Plums. Apples. Apples. In Spanish is manzanas. Manzanas. Watermelon. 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 In Spanish is sandía. Watermelon. Watermelon. Sandía. Avocados. Avocados. In Spanish is aguacates. Aguacates. Avocados. Avocados. In Spanish is aguacates. Pineapples. Pineapple. In Spanish is piñas. Piñas. Thank you everyone for staying here at the end of this video watching it. So if you are new here, subscribe, like and share. Gracias a todos por estar aquí hasta el final de este video. Y si eres nuevo aquí, ya sabes, suscríbete, dale tu like y comparta. Comparte con tus amigos o familiares. Y pues espero me apoyes con un comentario y pues compartirlo al igual. Ya lo había dicho anteriormente y lo vuelvo a decir. Así que nos vemos en el próximo video. Adiós.